Мен бүгін матур шарада яшьләр арасында бүгін яз güzelin сайлаячаклар. Яз güzeli 2023. Кунакларны милли киемнәр кигән егетләр, кызлар каршы ала. Менә шушындай матур плакатлар тотып, кызлар, егетләр басып тора. Кемнәр өчен сез бүгін жан атасыз? Biz bugün bizning dostimiz Tatfak kızı Safin Oliye için jön atamiz. Maqtanish kızı ham Oliyeda jingib bo'lishini deb qo'yamiz. 100% ishonamiz ham imkoniyati. Shulay bo'lmasdan mumkin tugul. Biz analik yaratamiz. Кунаклар файда, күрәм, монда да студентлар. Күптәнге танышым дустым Флёра ханым Абдуллина. Флёра ханым, siz de mındamı? Әйе, менә без зур экспозиция белән катнашабыз. Татар мәдәният үзәгенең уникаль экспонатларын алып килдек. Менә бездә бик күп уникаль башка җирләрдә булмаган. Менә апанайыкларга караган безнең бик борынгы Коръән бездә саклана. Газиз Сахиның тавышы бездә саклана. Хәбиб Такташның әнисенең балаларына язган хатлары саклана. Абдулла Тукай zamanında Әхмәт Гәрәй Хәсәни янына, Нәшир янына килә торган булган. Һәм килгәч, менә мондый шинаяктан чәй эчкән. Менә Тукай эчкән шинаяк бу. Субханалла, машалла. Нересеннән? Кайсы институттан син? ГФУдан. İsənmisiniz егетләр? Siz кайдан? Вы откуда такие красивые? Представляем национальный костюм дружба народов. Какие вы все красивые? Татар халык сөйләшләре, халкыбыз байлыгы. Siz de konkursa катнашасызмы? Әллә булай гына килдегез? Siz кайдан? Нәрсә эшләргә кирәк? Что надо делать? Рисовать. Рисовать? Да. Давайте. Я просто нарисую. Вот краски можете. Все. Энергоуниверситет студентлары. Мы приехали сюда учиться. Яз güzelliğinin jüri әгъзасы Ләйсән ханым, быелгы конкурс башка елдагылардан нәрсәсе белән аерыла? Әлеге бәйге 2009 елда студентлар инициативасы белән башланып китте һәм ул беренче елларында тулай торакта уздырыладыр. Бу вакытта без шундый әйткәндә, конкурска битчеләр, шурайыр, шундый масштаблар алыр дип хыялландык. Без менә шундый күзләрдә күрдек дип чын ихлас белән көттек. Матурлыкка гына карап, бу кыз матурак дип сайлау, ул беренче дөрес булмый. Анда инде 21 чиратта минем уйлавымча күбрәк әле ул талантка, кызның дип әйтеп дөрестен, кызларның сәхнәдә үз-үзен тотышына, үз-үзен кеше алдында ялмыйча күрсәтә белүгә дигән беренче чиратта ихтилай итәргә кирәк. Аннары инде матурлыкка да ихтилай итәргә буладыр. Менә яз güzellik конкурсын сайлаячаклар менә шу матур кызлар арасыннан. Сәлемсез кызлар. Biraz гына борчылу бармы? Дулкынлану. Әзрәк бар. Сез шундый шибәр. Художественной самодеятельности. Икенче этап төп һәм мөһим Казан федераль университеты. Ләкин мин һәр кешедә, һәр нәрсәдә матурлык, тормышның иң караңгы мизгелләрендә дә яктылык күрә беләм. Матур минеки, башка килә уйлар төрле, әллә нинди зарлы, моңлы ки, өзлеп кенә әйтеп бирә. Татар күңеле ниләр сизгәнен, мескен булып торган 300 елдан
Takdirimizni güneşi dizgeni. Ko'pmi mehnat chekkan bizni xalq, ko'pmi ko'z yoshlari to'kilgan. Milliy hislar bilan yolqinlanib, sizib şivarlanib. O'zlari ijodiy, o'zlari she'r siyosiy, o'zlari she'rlar siyli, teatral postanovkalar qo'yarlar. Yetkazuvchilar olarga borib boshlarına tilab qo'yaman. Yoz güzeli 2023-yıl belgesinin qatnaşuvchilari tanışıp izlemeliysenmisiz? Hayırlı günler. Benim ismim Firubova. Sen özün qaysiyadan? Ben Orifov ülkesinden. Şulayma, özün okuyorsun endi Qozonda? Qozonda Yeresoy davlat Bodur Hukum Universiteti. Necha yersin ha? Menga 19. Vodiy qizlar konkursning darajasi yuqori. Benim ismim Sümbül. Bizim Oktanaş rayonundan. Hazırki vaqtda men Qozon davlat meditsina universitetida o'qiyman. Oliya. Men Qozon davlat agrar universitetida o'qiyman, Qozon qizi. Sizlar bilan bizim oramizda kundashlik degan yeri yo'q, biz do'stlar. Ular menga hozir tug'anlar kerak, ularni ko'p ko'raman. Konkurensiya sezasizmi? Yo'q. Biz do'stlar, bizda kundashlik yo'q. Ismimsiz, men ismim Fayruza bo'lar. Men Boltash rayonining Birbosar degan ovuldan. Bugungi kunda Qozon davlat energetik universitetining 2-chi kursida o'qiyman. Studentlar orasida tatarcha biluvchilar ko'pmi? Mening guruhimda yo'q. O'zimning guruhimda bir o'zim tatar qizi deb aytsam-da bo'ladi. Chunki bizda ko'proq ruslar. O'ngishlar senga. Sizin bilan da tanışayım. Sizleriniz hayırlı günler. Benim ismim Gülnaz. Boltaş rayonundan bulam şulay yok. Men Qozon Federal Universitetida o'qiyman. Jurnalistik fakultetida. Biz boribizda pishirdik qisqibo'y. Master-klass boribizda qisqibo'y pishirgan tiyish. Traditsion oilada yosiltirgan shunday qiymatlarni saqlab endi shularni yosab ko'rsatirga tegishli. Tatar qizi nendek sifatlarga ega bo'lirga tegish? Tatar qizi birinchi sharafda o'zi bo'lib qolirga tegish. Ya'ni boshqa kishi bo'lib, boshqa kishi rolini kirmasga nendek bor, shunday bo'lib qolirga bir qaraganda tingab, ikkinchi yoqdan o'zining yaxshi sifatlarini ko'rsatadi bilirga tegish. Shunday deb o'ylayman. Biz Ahmadiyeva Gulnozni podдерживать deb berga deb kelgan qizlar. Shulaymi? Sizning bu konkursda qatnashirga tilagingiz bormi kelajakda? Shuni hali motor konkurs aymi? Bütün yoshlar yig'ilgan Qozonning bütün yoshlari tatarcha bugun söylashak kerak, shunday. Shuni hali avrayman. Kelasi yilga da sizni sahnada ko'ramiz deb ishonaman. Rahmat sizga, rahmat. Siz kim bo'lasiz? Benim ismim Shulpan. Men o'zim Boltash shahrlaridan o'zgan yildan shu konkursda qatnashgan edim. Finalistka bo'ldim. Eng oqilli qiz nominatsiyasini jingib yo'lladim. Hozir bu yil men o'zimni organizator rolimda tekshirib qaragan bo'ldim. Menga bu konkursga ishdan qaragan qatnashish qizlarga men o'ngishlarga tilab qolam. Mening ularga eng zo'r tilagim biz o'zimiz sezgan hislarni ularda sezsinlar. O'zlarini shu mezgilda yulduz etib ko'rsatsinlar. Yoz güzeli 2023. Azizova Sümbül. Qozon davlat meditsina universitetida o'qiy, shunga ko'ra endi konkursda qatnashishga taklif bo'ldi degach, biroz mayda o'ylanib qoldim, ikkilanib qoldim, chunki meditsinskida o'quv bek og'ir deb endi javobli. G'ururlik hislari kechirgansizdir endi. Voy endi bolang bitingdi. Rahmat bor
Рахмат, кызларыбыз.